Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ, kaˇ naˉ uiˍ 8. Yinˉ tcuhˉ taˍ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˬ ehˉ hpaw ve teˇ yanˇ, naˍ riꞈ teˇ hkawehˇ hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taꞈ iˉ gawˬ lehˬ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ behˬ heh ma suhˍ maˬ piˇ ve yoˬ. Shi mvuhꞈ hk'u shi taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh, tanˇ kuiˬ awˬ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. K'aw jaw awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ taˍ ve, shi te taˍ ve tanˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo, Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ve bon lawˬ hkawˇ geh teˇ geh tanˇ piˇ tuˬ, shaˍ hawˉ ve maˇ maˇ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˍ hawˉ ve mvuhˇ hk'awˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˆ-e ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve lehˬ, mvuhꞈ hku oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, tanˇ kuiˬ lo cawˬ ve aˬ miˍ hk'a biˇ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ hk'oˆ lo baˬ keu ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ tawˍ tawˍ ve, awˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ bvuhˬ ve, mvuhˇ teˇ poꞈ-eˬ ba ve leh miˬ hiˆ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Behˬ heh ma suhˍ maˬ cawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ lehˬ, behˬ heh ma meuˆ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ behˬ heh ma meuˆ ve teˇ yanˇ, awˬ suhˍ hkawꞈ daꞈ taˍ ve vaˇ shiˍ leh aˬ miˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo ce la ve yoˬ. Miˬguiˬ shehˆ hpu teˇ hpu htaꞈ maˇ k'oˆ, suhˆ cehˬ shehˆ hpu teˇ hpu htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˉ ehˍ ve mvuhꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ toꞈ baˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ behˬ heh ma meuˆ ve teˇ yanˇ, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'aw pui lonˉ htaꞈ shuˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ shehˆ hpu teˇ hpu lehˬ, awˬ suhˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ shehˆ hpu teˇ hpu suh ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ htawˇ, shehˆ hpu teˇ hpu luˬ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ behˬ heh ma meuˆ ve teˇ yanˇ, aˬ miˍ tuˉ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ toꞈ chehˇ ve meuꞈ keu shiˍ lonˉ teˇ shiˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce la leh, iˉ kaˆ lawˬ shehˆ hpu teˇ hpu awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, ce la ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ oˇ ve lehˬ, hk'aˇ ve suhˆ meh ve yoˬ. Iˉ kaˆ shehˆ hpu teˇ hpu lehˬ, hk'aˇ ve suhˆ awˬ g'uiˬ hpehꞈ la leh, iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ ve pa taw, chaw maˇ maˇ suh ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ behˬ heh ma meuˆ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ nyi shehˆ hpu teˇ hpu, ha pa shehˆ hpu teˇ hpu leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ shehˆ hpu teˇ hpu luˬ k'ai ve pa taw, yawˇ hui ve awˬ g'euˆ shehˆ hpu teˇ hpu naˆ hoꞈ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw shehˆ hpu teˇ hpu awˬ g'euˆ maˇ ba leh, mvuhˇ hpeuꞈ shehˆ hpu teˇ hpu htawˇ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ g'euˆ maˇ ba ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi leh, mvuhˇ naw ma awˬ k'aw ji lo aˉ ceˬ lonˉ teˇ hkeh ponˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve, Cawˬ taˍ sheˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shehˆ g'aˇ, behˬ heh ma meuˆ tuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. G'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. G'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ.